Sans aucun doute, c'est l'ambiance des grands matchs. On est tous impatients de voir cette rencontre débuter. On reste ensemble. Le coup d'envoi, c'est pour très bientôt. Salut à toutes et à tous, quel plaisir de vous retrouver aujourd'hui. Nous sommes bien installés dans notre cabine. On espère que chez vous aussi, vous êtes bien installés. Je commenterai ce match avec l'homme face à face avec le gardien. Parade là, magnifique! Ouais, bien joué, c'est une bonne percée là dans le camp adverse. Et un arrêt qui fait du bien. Il frappe. Ouais, c'est contré, bonne défense. Et voilà donc la composition de cette équipe. Raphaël Varane avec Kimpembe en défense centrale. Paul Pogba sera associé à N'Golo Kanté au milieu. Et devant, Kylian Mbappé. Ah, il attendait le ballon plus tôt et il s'est retrouvé en position de hors-jeu. Et s'il y a bien un joueur à surveiller parce qu'il peut toujours nous éblouir, c'est évidemment Kylian Mbappé. Tu lui donnes le ballon et c'est comme si tu le mettais dans un coffre-fort. Aucun geste de précipitation. Toujours cette capacité à dribbler, à utiliser le mensonge du corps pour mystifier. Je vous coupe, mais regardez! Le gardien qui s'interpose, quel réflexe! Et il remporte son duel, bien défendu. Le ballon pour Kylian Mbappé. Ah, le ballon intéressant. Et voilà le but, goal! À peine installé, déjà un but. Allez! Le contre, c'est aussi très beau à regarder. Ce qui est particulièrement intéressant, c'est la vitesse d'exécution et la volonté de prendre tout de suite la profondeur. Et pour finir l'action, mieux vaut dribbler le gardien ou frapper en force. C'est la... Oh, c'est un bon ballon, ça! La passe est faite trop tard, le drapeau se lève pour une position de hors-jeu. Et trajectoire coupée par Kimpembe. Et le face-à-face à venir. Et l'arrêt, mais c'est renvoyé dans la zone dangereuse. Ah, ça joue à pas grand-chose là, mais il y a hors-jeu. Oui, la passe est peut-être venue un peu trop vite. C'est un problème de coordination collective. Ah, bon pressing, ce ballon est perdu et ils vont pouvoir... Oh oui, le but du break. Nouvelle action, nouveau but, mais quel réalisme! La relance est complètement asphyxiée par la pression et ça donne ensuite un bon ballon et un but. Et avec ce but, ça fait donc 2-0 maintenant. Oh, attention à ce ballon. Parade, oui, du gardien. Allez, l'attaque pour aller mettre la pression. Un tacle parfaitement exécuté pour récupérer la possession. Carrier reçoit le ballon. Et hors jeu de pas grand-chose. Et l'équipe récupère le ballon. Et bien fait, attention à l'occasion. Et le duel tourne à l'avantage du gardien. Oui, c'est bien mis en opposition, ce qui a permis de bien bouger les angles des frappes. Aucune difficulté pour la défense. Ouais, c'est intercepté ça, bien joué. Le ballon progresse bien sur cette offensive. Kylian Mbappé. Et oui, le but! Splendide, ça y est, le hat-trick c'est fait.
Un ballon en plus pour sa collection. Un ballon qu'il va emporter chez lui. Regardez le ballon qui lui arrive dessus. Il se met légèrement de profil et d'un seul coup, c'est le corps qui parle et qui fait des choses extraordinaires. Quel golasso! Bien parti dans le dos. Et voilà un face-à-face plutôt très bien négocié par le gardien. Il n'en laisse quasiment aucun angle. C'est bien fait de sa part. Et non, la défense récupère sans aucune difficulté. Et très grosse pression, attention. Bien défendu ça. Ouais, excellente intervention, le ballon est récupéré. La frappe est puissante, mais est-ce que c'est vraiment le bon choix? Le ballon qui manque le cadre. Pourtant, ce n'est pas la distance qui posait le plus de problèmes. Pogba gagne du terrain. Oula, l'équipe n'ira pas plus loin. Ce ballon est perdu. Kingsley Coman. Avec Kingsley Coman. Oh, il s'est bien servi. Quelle occasion manquée! On attendait beaucoup mieux de sa part sur un face-à-face de ce type. Pogba. Ballon vers Coman. Oh là là, la passe est complètement ratée. La frappe de Coman. Et le but, et ça continue. Incroyable performance offensive. Et maintenant, ça fait 4 buts d'écart. Pour moi, le ballon, il doit aller en retrait sur cette action. Mais là, on ne comprend pas trop son choix. Lui non plus, d'ailleurs. Quelle première période impressionnante de leur part. C'est un festival de buts qu'on n'attendait pas aussi vite. Une grosse opportunité, attention. Oh là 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 là. Et encore un but. On n'arrive même plus à les compter. Ça s'arrête plus. Ça tourne à l'humiliation, cette histoire. Et voilà un match complètement déséquilibré. 5 buts à rien. Et le face-à-face à venir. Ouais, c'est bien fait pour éloigner le danger. Et ce sera 2 minutes de temps supplémentaire. Et voilà l'arbitre qui siffle à l'instant la fin des 45 premières minutes. Et voilà le coup d'envoi de cette deuxième période, donné à l'instant. Récupération du ballon. Mbappé gagne du terrain. Ah, dommage, parce que ce ballon-là est gâché. C'est une occasion honneur et ça finit dans les bras du gardien qui n'a pas eu grand-chose à faire là-dessus. La défense a le ballon, mais attention, le danger reste présent.
Gros pressing et ballon récupéré très haut. Ah, le bon réflexe là. Mbappé la frappe. Ah, il prend le meilleur sur son vis-à-vis. Oh, ça peut aller au but. Excellente intervention. Une grosse pression qui permet de récupérer un bon ballon là. Goal! Et encore un but dans ce match hallucinant. C'est plus une défaite, c'est une déroute. Le ballon qui vient taper l'intérieur du poteau et continuer sa course dans le but. Poteau rentrant, ça fait un beau but. Et avec ce nouveau but, ça fait 6-0, score sans appel. Ouais, bien joué, pas de faute là-dessus. Ah, le ballon intéressant. Et oui, c'est dedans, but! Si tu récupères le ballon, tu peux de suite à te procurer une action dangereuse. C'est bien joué. Ouais, il n'y a pas match, les buts s'enchaînent, mais d'un seul côté, spectacle à sens unique. Bonne progression dans le camp adverse. Ah non, attention, la faute, elle est signalée par l'arbitre. Le coup franc est dangereux. Elle frappe contrée sans souci. Mbappé perd le ballon. Ah, le long de la ligne, il profite bien des espaces. Ah, le drapeau s'est levé, hors jeu. Le ballon pour Kylian Mbappé. Et c'est le but! On la revoit, cette frappe au premier poteau. C'est très bien joué dans le trou de souris. Même si on se demande si la défense ne pouvait pas faire un peu mieux. C'est un score sans appel avec ce nouveau but. Allez, balle au pied, il faut prendre un risque maintenant. Ah voilà, il suffit de le dire. Et finalement, derrière, le ballon est perdu. Oh, attention à ce ballon. Goal, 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 goal! L'assaut! C'est magnifique, cette reprise de volée. Et ça fait but. La contre-attaque, c'est le football du vertige. Regardez, on a l'impression que le terrain penche tellement ça va vite là-dessus. Mais tout n'est pas terminé ensuite. La pression défensive s'accentue et malgré tout, il arrive à s'en défaire et claquer un bon tir. Et duel remporté en défense, belle anticipation. Avantage, ça joue, c'est bien arbitré. L'arbitre revient à la faute, coup franc. Et ce ballon est récupéré. Avec Kylian Mbappé. Et bien fait, attention à l'occasion. C'est sauvé par le gardien, quelle parade! Un bon pressing, ce ballon est perdu et ils vont pouvoir se projeter en attaque. Et oui, quand on voit ces statistiques, on se dit que c'est comme ça que le football doit être joué. Des occasions, de l'efficacité, c'est pas compliqué en fait. Attention, c'est chaud dans la surface là. Et c'est le but! Son corps est parfaitement en équilibre au moment de poser son pied d'appui. Ce qui fait que toute l'énergie est transmise au ballon. Quel zapatasse! Et avec ce nouveau but, la démonstration continue.
Ouais, bien joué, le duel est remporté. Ah, c'est bien parti. Ah, c'est dedans, but! Tout dépend du placement, mais ce n'est pas toujours une mauvaise idée de viser le côté fermé. Tu fais croire que tu vas ouvrir le pied et puis finalement tu joues le premier côté. Oh, c'est un bon ballon ça. Et oui, but! On revoit sur ces images comment le défenseur est battu sur ce ballon dès le départ de l'action et derrière ça va très vite. La finition est réussie même si le placement du gardien est peut-être un peu aléatoire. C'est faire prendre comme ça. Et ça peut être dangereux. Goal, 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 goal! Sur ce ralenti, on voit comment le défenseur est battu au départ de l'action. Ça libère ensuite tout l'espace pour conclure. Et pour finir l'action. Un face-à-face à négocier. Karim Benzema dans la surface. Excellente intervention. Oh, le but, le ballon relâché. Et c'est bien suivi derrière pour le mettre au fond des filets. Si tu récupères le ballon trop haut, tu peux de suite te procurer une action dangereuse. C'est bien joué. Et voilà donc un nouveau but, ça met encore plus KO l'adversaire. Oh, ça peut aller au but. Poteau, ce n'est pas fini. « 5 minutes encore à jouer dans ce match. » Le ballon pour Kylian Mbappé. Ah non, il y a une position de hors-jeu signalée. Ah non, ça va pas du tout cette passe. Bien parti dans le dos. Oh, il arrête, mais le danger est encore présent. Oh, finalement, c'est au fond. La parade était belle, mais pas assez. Derrière, ça a bien suivi. Et c'est la sanction. La grosse opportunité, attention. Ah non, la passe part un peu trop tard et le hors-jeu est signalé. Et le temps additionnel qui est donc de 3 minutes dans cette rencontre. Ah oui, l'excellent ballon. Ah, le ballon repoussé mais pas maîtrisé. Et c'est donc un corner à suivre. Ah, la puissance était là, mais c'est tout, il n'y a pas du tout la précision. Ça partait comme Cristiano, mais ça finit comme Papadopoulos. Et on en reste là donc pour cette rencontre. Un bon match de l'équipe en déplacement qui s'impose. La supériorité dans le jeu, dans la volonté d'être protagoniste du match, c'est tout ça qui